y a 5 ans et demi, Jennifer est venue faire un 1er janvier à la maison. Et je lui ai souhaité plein de bonheur et plein d'amour. Et je ne m'attendais pas à ce que 5 ans et demi après, ce soit un mariage. J'ai un petit côté heureux et un petit côté malheureux en même temps, mais je sais qu'on ne fait pas des enfants pour les garder à l'état éternable. Je leur souhaite tout le bonheur de la terre et tout ce qu'on peut souhaiter à ces enfants. Oh, other love can warm my heart now that I've known. Félicitations à Jen et à Michael pour leur mariage. Que des belles choses pour vous. Un beau bébé si Dieu veut. The sweet contentment that I find with you every time, no. Et j'espère que vous allez être heureux, que vous allez faire plein de bébés et que tu vas prendre soin de ma sœur. Et voilà, je vous aime très fort. Bisous. Ta femme elle est magnifique, toi t'es à peu près passable, je te souhaite que du bonheur, j'espère que tu vas me faire un petit neveu rapidement et que tu vas pas m'oublier pour autant et que tu viendras manger à la maison et tout et je t'aime fort et merci beaucoup. Parlez avec le cœur ouvert. Qu'est-ce que vous avez à lui dire et à leur dire à eux? Oh, que je suis très fier de lui. Lui, il a rien compris. Et aussi, une petite dédicace à mon chat qui est tombé du balcon. Et que tu t'es foutu de ma gueule le jour même en mode... C'est sympa, quoi, le pote. Et le karma, il a joué et ton chat, il s'est fait écraser 3 semaines après. Ouais, voilà. 1, 2. Jen, Michael, on vous aime fort. Michael, force à toi. Ça sert, c'est un discours de cité, ça. Ouais. C'est un discours de cité. Bientôt la liberté de la prison. Nickel. La prison, c'est dur, la sortie, c'est sûr. D'accord. Là, je suis un ami d'enfance de Michael. Et j'ai bien cerné le personnage à ce jour. Si je devais décrire Michael en un seul mot, je dirais que c'est quelqu'un de dynamique. Avant tout, qui donne envie aux autres. Nickel, fais attention à toi, garde la forme, garde la ligne. Le mariage c'est fait, la maison c'est fait, maintenant pense à toi et reviens à la salle, on va grimper des murs, on va grimper là-haut, tu vois. Mick, il est très loin le temps où je te faisais des petits cactus. Il est loin le temps où on jouait à sauter partout sur le lit. Mais tu es toujours aussi top et rigolo, je t'aime toujours autant. Il y a les copains, il y a la famille. Qu'est-ce que tu veux de plus? Il y a la mère. Santé. Santé à vous. Jen,
Jen, je sais que ça n'a pas été toujours facile entre nous. Ça fait depuis l'âge de 7 ans qu'on se connaît. J'ai toujours été là, j'ai toujours été là pour toi. T'es plus qu'une amie, c'est vraiment une sœur pour moi. Je vous embrasse très fort, je suis très contente. Le mariage est magnifique et vous, vous êtes splendide. C'est très bien, Mickaël, tu ne regretteras pas. Tu verras, c'est une bonne famille. On est des gens très bien. Ça va marcher très bien pour nous. Mazal Tov pour Mickaël et Jennifer. Je leur souhaite plein de bonheur et plein d'amour. Et puis des petits-enfants. Ouais. Pas trop tôt, vraiment. Je suis sûre que vous allez avoir un petit baby. Et en fait, c'est une expérience extraordinaire. Et je sais pas comment vous dire, mais je vous le souhaite tellement. Et c'est tellement merveilleux. Et vous êtes tellement sur la bonne voie que bah, ça va être... C'est la bonne famille géniale. Bisous, mes dingues. Super, mon gars. C'est génial. I love you. Je vous aime très fort. Je vous aime putain. On t'aime. T'aime babe. Bisous. Bisous. Cheers. Plein de bonheur. Plein de bisous. Voilà. Mmh. Wow. Un bon mariage à Daniel et Mickaël. Agora não quer mais saber de ninguém. Eu só sei que ele já bateu demais por alguém. O meu coração agora não quer mais. Mon ami le plus fidèle. Que de chemin parcouru depuis les bancs d'école. Après tant d'épreuves. De haut et de bas, il semblerait que ces deux-là aient surmonté tous les obstacles de la vie, ce qui, pour ma part, me rend assez admiratif, je dois le dire. C'est ce qui rend ce couple si solide, solide comme le marbre, une union indéfectible, dont seul l'amour peut être le ciment. Avec tous les obstacles qu'on a parcourus, qu'on a eu, c'est l'homme de ma vie et il n'y a rien qui pourra détruire ça. Donc voilà, je voulais te le dire aujourd'hui pour tout le monde. Je t'aime très fort. Je vais passer la parole à mon mari, parce que c'est mon mari maintenant. Je remercie ma femme de la patience qu'elle a eue envers moi durant toutes ces années, parce que il m'a fallu du temps pour devenir un homme. Hein. Mais je t'aime et je t'aimerai et jusqu'à ce que là. Merci à tous d'être venus.